Bini ngagai Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tun Tuanku Jaafar, Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi udah nerima penemuai basah ari Persekutuan Perkumpulan Wanita Sarawak PPWS di Astana Negeri Sarawak hari 4 tu tadi. Pengawalnya bertuai ke Chairperson Negeri PPWS Aisyah Idris di Gembuan Tuju ngelalu ke penatai Toh Puan Fauziah ke mega patron PPWS datai ngulu pengerami Haiti ke dekat diatur di Dewan Sri Mahligai Berserimai Pengerami nyambut hari PPWS kena ke 5 Mei tu. Berkawal program ke dekat digagak bergulai ngau Toh Puan Fauziah nangkan tu ila ku Aisyah PPWS dekat beranau dulu engau bala ari Toh Puan senentang program ke ulih diatur bergulai.